Jadi ini tidak bisa bangkit. Kita kira. Jadi sebenarnya orang yang hebat itu siapa yang ada di sampingnya. Jadi yang nggak biasa itu, tapi itu luar biasa. Bahkan Rasulullah sendiri ketika Khadijah wafat itu drop. Jadi itu makkunrai memang luar biasa. Orang yang ada di samping kita itu istri kita itu luar biasa doanya. Memang lembut. Jadi makanya aja tajari nyawana baineta. Pangka toje tu aroane, makanja yasselereng iti. Itu, dega ipatujuangngi. Tenna leddi balanca bainena, tennaga makapo aje nasade, iya makkunrai ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Iya, narekko weddikko yala contoh. Enggak makiro. Pak, mega toje tu, Pak, haddesa napake untuk pekkui carana supaya ro makkunrai tuli napakariawa. Padahal iya tu Nabitta sangat memuliakan istrinya. Sangat memuliakan. Tuli iya tona ro napake, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Laki-laki adalah pemimpin bagi kaum wanita, tapi alena tuli jokka pele. Ya kan? Tapi de to gaga, ko de gaga. Ya, insyaallah. Makkuamir. Jadi kadangkala tia makkada, makanya laki-laki pemimpin itu kan, ya ko pemimpin kan millau saran. Pemimpin itu kan minta saran. Jadi ko engka gaga memu pigau, tanai bainemu jolo, makkada maga pendapatta. Meka je makkoe. Biasa tu makkunrai kada taroni willo doangengngi. Aja to jokka bawa makkada, "Ah, tania urusanna makkunrai, urusanna sisenna tassala, rewe nasa we salai." Parri makkada bainemu muduppai. Gitu. Ya makkiro. Jadi sebenarnya kadang-kadang tauwe, Pak, menganggap dirinya, "Wah, cocok ni ko make," padahal keliru. Nah, itu makanya upasengi dalam agama itu, Pak, begitu. Sesederhana menghadapi masalah, mesti sebenarnya podangi baine, karena dia yang lebih dekat kepada Allah. Doanya itu mustajabah. Ya, ko makkunrai itu millau doang, saya sering titip itu. Elengi podangi baine makkada engka je makkoe illau doangi. Karena cepat dijabah doanya. Apalagi tu pahalana makkunrai mega, nappai massessa tu bawa luar biasa memang. Betulna nakkeda Nabitta, berapa tetesan air dari cucian itu, sekian malaikat yang mendoakan. Tapi mega makkunrai makkokkoe mallonri mani.